Pencampwriaeth fawr arall gen i ar eich cyferch i nawr o gylch y gwartheg. Pencampwriaeth y tîm o dri i'r Bridiau cynhenid sydd gyda ni heddi nawr ar y diwrnod ola un. A dwi'n cael cwmni Cerys Jenkins o St Clair. Siwr wyt ti, Cerys? Dwi'n dda iawn. Cod ar meic bach yn nes i ni gael clywed ti'n glir. Na, welltiad. Dwi'n cael sioe dda, Cerys? Yeah, really good, diolch. Yeah, really wedi mwynhau fyd. A wedi cael cwbl o ddosau eithriadol o brysur. A ti'n gweithio fyna nawr, wedi bod yn helpu'n cynorthwyo tîmau sydd yn cystadlu yn y sioe amaethyddol mae, ie? Yeah, just wedi dod straight nôl o'r Yorkshire i fan hyn, so wedi bod yn 2 wythnos eitha hir. Beth wyt ti'n neud gyda'r pobl yna wedyn? Beth yw'r gwaith wyt ti'n neud? Just yn helpu paratoi'r gwartheg, really. Clipo, dreso, rhoi seb ond nhw, barod am y showring a dangos nhw i pobl arall. Da iawn, wir. Yeah, really mwynhau, yeah. Ond gwartheg godro sydd â chi adre fyna, St Clair? Yeah, gwartheg godro sydd â fi adre, so yeah, just helpu pobl arall. A'r diddordeb wedi cychwyn ers o ti'n faint? Siwr o fod 30 nawr. Chwarae teg. A just be, wedi dal y byg o ran y dangos y groten fach wrth fynd i sioe dy hunan? Ie, do. Nath foi drws nesaf gofyn i fi, o ti'n mwyn i young handlers, a wedyn si, o ia, go on da, a wedyn ers ni, fi byth i stopo i fod yn onest. Go lew ti. So, yeah, really joio. Ond yn y brifysgol ar hyn o bryd, yn ble ac yn gwneud beth? Yn Aberystwyth, yn neud gwyddorau milfeddygol. Really joio, neud y gradd siwr Cymraeg. So, falle neud bach o research neu consultancy ar ôl graddio blwyddyn nesaf, gobeithio. Arbennig, mae'n wych bod y cwrs yna i gael wrth gwrs yng Nghymru nawr ac yn Aberystwyth yn dydde. Mae'n arbennig iawn, fel wedys ti trwy'r Gymraeg hefyd. A dymuniadau gorau ti'r dyfodol hefyd, Cerys, yn hynny o beth. Ond i ni yma nawr i edrych ar y tîm o dri yma. Y bencampwriaeth fawr, y Bridiau cynhenid wrth gwrs. Wy'n gwybod bod ti'n neud tipyn gyda'r gwartheg henffordd pan wyt ti'n helpu pobl i sioio ac yn y blaen, ynddo fe? Ac i ni'n gweld y dedd-yfnaint yn dod at y beirniad nawr, sef Daniel Rowbottom o Strathardl yn swydd Perth yn yr Alban. Tipyn o daith i fe, fyd lawr fan hyn i Lanelwedd. O, di rafa. Ac dyna chi'r dedd-yfnaint. Be neidio'r tri yma te? Beth yw dy farn di ar rhain, Cerys? Tri eitha cyson i fod yn onest. Mae tarw eitha pwerus na, doi heifer eitha cyson da nhw fyd. So mae tîm eitha neis da nhw. Tîm neis iawn. A tu ôl i nhw wedyn, ni'n gweld yr Aberdeen Angus. Dwi'n meddwl mai yr Olford sydd ag un o'r rhain. Mae'r heffer wedyn gan Tudur Roberts a Brails wedyn yw'r llall. Ac o ran gofynion y gystadlaeth yma nawr, mae angen un tarw, yn does? Wes. A 2 heffer. Wes. A dyma nhw felly'r Angus. Rhain yn dîm David, yndyn nhw? Mae'n tîm really cyson. Mae siwc yn y pwer dy'r tarw na fyd. Y 2 heifer, eitha sharp a flashy. So, tîm really dda. Dal i pennau'n uchel, y Christian ymlaen, fel ydych ti'n yn sharp iawn, flashy ac yn dangos un yn y wych. Symud yn dda fyna fyd. Hoff iawn o'r un. Ie, tîm really dda. A tu ôl i nhw wedyn yn y cornel pella. Fe welwn ni y gwartheg Burgorn wedyn. Dyma chi 3 darall dwi'n hyn nawr. Dyna ni teulu Smith, Ludgate a Hind yn rhan o'r tîm yma. Yn dîm neis cyson, yn dyn nhw'r 3? O, dyn ma' nhw, a mae lliw nhw really neis fyd. 3 yr un lliw. Ddim di mynd am y tarw mwyaf oedd yma gan y bryd yn y sioe eleni, ond wedi mynd am dîm fel ysdi sydd yn siwtio i gilydd falle o ran maint a lliw a bob dim hefyd, yn dyfe? Yeah, definitely. A wedeth y ti, mae yna dîm eithriadol o dda wedyn, y tu ôl i rhain, gan wartheg yr ucheldir yr Highlands. Mae'r tarw dîna'n glamp o darw da. Odi, ma fe. Dyma nhw fan hyn nawr, unwaith welwn ni'r tarw yn ôl mewn i'r llinell. Dych ar rhain te, Cerys? Mae tîm really nice. Hoff iawn o'r reina hefyd, maen nhw'n gyson iawn. Un tarw di ar 2 heffer goch wedyn. Maen nhw'n dod fyna nawr. Ti'n meddwl bod o beth da rhain? Ti'n meddwl bod nhw'n mynd i fod yn gystadleuol? Ie, fi'n meddwl. Mae tîmau really dda yma, a maen nhw gyd mor cyson fyd. Mae'n mynd i job anodd, fi'n meddwl. Mae'n job anodd iawn.
A tu ôl i nhw wedyn wrth gwrs ein bryd cynhenid ni yma yng Nghymru wrth i ni sefyll wrth ymyl adeilad y gwartheg duon Cymreig. Dyma'r tri sydd yn cynrychioli'r gwartheg duon. Mae da ni Taro Sarah Leighton, a wedyn teulu Dolau Gwyn, a wedyn heffer fach gan Arfon Williams, cwmti'r mynach. A mae'r gwartheg duon ma'n mynd i fod yn beryg hefyd. Mae yna dri da fyna, Cerys. Beth yw dy farn di ar rhain? Mae'r tarw na mor pwerus. Mae fe'n yn dwi? Ori, mae fe. Mae doi heffer really sweet, ych chi'n ma. Really cyson o'n maint fyd, a maen nhw'n mynd lawr yn grŵp yn steps really dda fyd. Na, wy'n cytuno dy ti. Mae'r rhain yn mynd i fod yn hynod ogystal leol hefyd. Odyn, ma' nhw. Felly dewch nhw lato ni i ni gael gweld yr henffordd yn y man. Maen nhw dal i ddod wrth gwrs. A tipyn o ffordd i fynd yn pencampwriaeth y tîm o dri. Ni te, pencampwriaeth y tîm o dri i'r Bridiau cynhenid. Y gwartheg duon, yr henffordd deddyfnaint, yr Angus, y Burgorn a gwartheg yr Ucheldir i gyd yn mynd amdani fan hyn ar ddiwrnod ola'r sioe i gipio'r garden goch na a'r beirniad Daniel Rowbottom o'r Albans, Trothardl yn yr Albans sydd gyda ni yn gwneud y penderfyniad mawr. A mae Cerys Jenkins o St Clair gyda fi'n gwmni o hyd. Un bryd nathon ni'n sôn am yn gynharach, gyswn ni'n cyfle yn anffodus i sgwrsio amdani nhw yw'r henffordd. Bryd wyt ti wrth gwrs yn abod yn dda iawn, yn dyfe? A Stephen O'Kane, ti'n abod Stephen yn dda fyd, yn dwi ti? Beth am y tri yma te? Mae Taro really nice, casino, mae fe mor hir. Mae second thigh wych dyga, a doi heffer really sweet fyd. Mae nhw mor cyson, mae nhw mor un adra. Team really dda, actually. Wy'n dwlu ar y heffer fach na'n y canol. So ffordd mae'n dangos, wel mae'r tri yn gweud y gwir yn... Mor flashy. Mae yn, ti'n bod, Mae tri yn cerdded yn dda. Ydyn, ti'n iawn. Mae nhw'n mynd i fod yn gystadleuol iawn, dwi'n meddwl. Mae nhw wedi cael ei wneud yn dda, drycha. Gwaith paratoi sydd wedi mynd fewn i nhw. Oriau, mae'n cymryd oriau, ti'n gwybod faint mae'n cymryd y dwi ti, ti'n bo? Ond mae'n edrych nôl at yr Ucheldir a'r Angus. Mae'n dod nôl a hibio'r deddyfnaint. Mae'n agos. Ma fe. Mae'r safon yn anhygoel yn y bencampwriaeth yma, unwaith yn rhagor. A cyfle i gannu clod yr arddangoswyr fyd am y ffordd maen nhw wedi cynnal safon y gwartheg drwy'r wythnos. Mewn amodau digon heriol ar y degau, mae wedi bod yn poethi tipyn ma'n y penawniau. Felly mae cadw'r gwartheg mae'n edrych mor ffres yn rhyfeddol yn dweud. Daniel Rowbottom yn edrych lawr y llinell, a mae tu ôl y gwartheg duon i nhw am wneud hi. Mae'n dod nôl at yr henffordd ma fe. Ble ti'n meddwl mae'n mynd? Se ti nawr yn ei sgidiau fe? Lyc ni ddim fod yn sgidiau fe, i fod yn onest. Fi'n hoff iawn o'r Angus a'r Hereford, i fod yn onest i chi. Job eitha anodd. Mae tîmau mor cyson ma. Mae fe'n mynd i fod lawr i'r nitty-gritty, fi'n meddwl. Ti'n iawn. Ac mi dywilau Amelia ti'n i gael clywed sylwadau y beirniad, a gobeithio tro hwn y fyddwn ni'n gallu clywed y beirniad. Good morning, ladies and gentlemen. First of all, I would like to say thank you very much to the Royal Welsh Society to let me judge these cattle, and to our sponsors today, M&S, for putting on the sponsorship to let the class carry on. And last but not least, to all these exhibitors that have brought these cattle out in front of me. It takes a lot of effort to get them to this standard and to bring them out. So yeah, very appreciated. A tremendous show of groups of three here, and it's splitting hairs to separate them, but I'm looking for a group that's well balanced and can walk. So thank you very much again, and I will go tap. Wel, fe gollon ni... Tap out my champion reserve. Mae yn ôl. Thank you. Ond fe glywon ni rhan fwy o'r areth. A war y teg, ddechreuodd yr sgwrs drwy bore da. Do, na. Ddechreuodd ei areth fyna i wedi bore da, golew fe. A y darn gollon ni oedd bod e am fynd ati nawr i ddewis pencampwyr y tîm o dri. A wedodd rhywbeth diddorol, Cerys, oedd yn chwilio am dîm cyson, oedd yn gallu symud yn dda. Ie. Cerdded yn bwysig. Ie, mor bwysig. Mae e'n edrych ar yr Angus, yn ôl heibio'r gwartheg Burgorn ac yna heibio'r Ucheldir. Tîm da gan gwartheg yr Ucheldir, mae boes, war y teg fan hyn.
Tarw mor pwerus fyd. Ydy ma fe, y darw dinan. Arbennig. Yw e am fynd amdani nhw. Yn dod lawr te. Heibio'r burgorn. Mae e'n mynd heibio'r Angus, nag yw yw e? O'n i meddwl bod e'n mynd i oedi. Mae wedi oedi, Cerys. Ma fe. Edrych ar yr henffordd ma fe. Mae e wedi mynd, drycha. Le ma fe'n mynd, Cerys? Le ma fe'n mynd? And there we have it, the Hereford tackle. Ie'r gwartheg henffordd wedi mynd â hi. Y mewngampwriaeth y tîm o dri. 3050. Ond nhw'n dal y llygad yn dod nhw, Cerys. O'n nhw tîm mor sweet, cerdded yn dda iawn. Tarw really neis yn mynd y doi heifer eitha cyson fyd. Ar gil wabr i'r Angus. Bryd arall nes ti sôn am hwnna, Do, dyna. ia. Dallan gorchadau mawr iawn i'r i nhw hefyd. Wir wedi mwynhau'r bencampwriaeth yna. A wedi mwynhau dy gwmni di hefyd, Cerys. Diolch ti am ddod ato ni. A dymuniadau gorau ti hefyd i'r dyfodol yn y brifysgol fyna yn Aberystwyth. A be bynnag ddaw ar ôl hynny. Ond dyna chi. Diwrnod yr henffordd yw i ym Mhencampwriaeth y tîm o dri i'r Bridiau Cynhenid yn Sioe 2026. Stephen O'Kane, llongorchiadau. Not a bad way to finish the show. No, great way to finish the show. Great way to finish the show. We've had a good show this week. A lot of champions, a lot of success. But to finish off this morning with the breed that we have ourselves, team up with these guys, and yeah. Cracking team of three, Stephen. Unbelievable. And all Welsh bred. Are they? Oh, they are. Well. So that makes it even more sweet. Absolutely. And a busy season ahead for you now? Yeah, a few shows in August, September again, and then the calf shows, bull seals. Going out of Forn again to do a bit of judging, and yeah, so yeah, busy life as normal. It never stops. Never stops, thank God. Well, great to have you here as always in our Royal Welsh show, and congratulations once again. Llongorchiadau, Stephen. Thank you. See you in the Winter Fair. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Well done.